Mauliate ma. Hita saluhutna. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di taon las ni roha. Martempa ma hita tu las ni roha. Di na gabe marhahamaranggi, marpara hita. I ma mangihuthon di adat dohot uhum ni paradaton marga Simanjuntak. I ma tutu tu joloan ni ari on. Molo tung adong ulaon di pamoruonta marga Simanjuntak on, molo hamu di jolo mangihut ma hami sian pudi. Molo tung hami di jolo mangihut ma hamu sian pudi. Alani i antong sai ditumpak asi ni roha ni Tuhanta ma di angka tamiangta sisada tamiang ma hita di pargellengonta on. Alani i hata na martua mandok, hot pe inna jabu i marhulak-hulak, manang sian dia pe bere na manang boru, tong do i boru ni tulang. Alani i antong raja nami, boru nami on, boru Naibaho. Asa di jolo muna tong on, tong ma umbaen hamu gabe boru Sinaga. Alani i di bagasan tingki on, godang do hujalo hamu sinamot ni borunta i. Molo tung songon on pe na boi tarlehon hami tu hamuna, legan-legan tutur nami. Hata na martua mandok, tintin na tinopa na hotang di batang runa. Molo tung songon on pe sinamot ni borunta na boi pasahat hami tu hamu, Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Pasahat ma. Tulang-tulang. Sahat ma di. Sahat ma di parangan ni tulang-tulang. Jadi, bagus, Tuhanta. Gabe ma tutu hamu ninna, horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Didok na tua-tua, na di setiap siga, na tua-tua di sopo, na di sopo na manuk, di mana na tangkas di roha. Marga Naibaho, ate. Jadi, di hamu, di hita, di hamu marga Naibaho. Denggan-denggan tutur hita nuaeng, marhite pangolion ni angka ianakhonta i, bere nami na gabe helamu, borumuna gabe boru nami, gabe sisada boru hita. Molo songon i, nunga paradaton i. Rade rohangku, ndang na mangalobi hudokkon molo hami haha ni parhundul, haha ni parhundulmuna, hamu ma anggi ni parhundul nami. I do tahe? Na i do na songon ha. Na ingkon i do tahe. Na gabe sada do hita nuaeng marhite pangolion on. Jadi on pe nuaeng di las ni rohanta pala di bagasan tingki on di naung rap hita mangudurhon na sogotan, i ma bere nami dohot borunta. Dison di bagasan olo ni Tuhanta manjalo pasu-pasu tu hita saluhutna. Di hita saluhutna di angka na mardongan tubu di parhundul. Asa jumpang ma tutu songon nidok na tua-tua. Asa tor haduka ma inna tubu-tubu ni lombok, tor hatiti tubu-tubu ni horbo. Nang langsung ni tua ma hamu saluhutna. Jadi hita mangolu satu pangajaran, satu parhorasan, satu na pariri pahompu. Jadi dison nunga dipasahat hamu i ma songon di ruhut ni angka paradatonta i, di naung gabe sisada boru hita tutu, dijalo hamu sinamot na godang i, disagi hamu tu hami. Hami pe nunga mansai las roha nami, asa sititi ma tutu, sigumpang golang-golang pahompu, songon dia pe nuaeng na rap manjalo do hita nuaeng di sinamot ni borunta i. Dos ma songon dia pe na pinasahat, nunga uli roha nami, ba Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Jadi tu boru nami dison. Ito, toho, boru Naibaho do ho ate. Alai anggo di bagas sadari on, tamba ma hamoraon. Gabe marbapa ma ho tu Sinaga. Jadi holan di bagas sadari on, tor tamba ma bapa. Sude marga Sinaga di portibi on, bapa. Molo jumpang ho boru Sinaga, dohot angka marga Sinaga, among, bapa, jumpang ho tu marga Sinaga, namboru, ito, pariban. Ate nanda, jadi on pe nuaeng, nunga hujalo hami, jala i do tutu. Pas songon nidok ni parhundul nami nangkiningan. Molo masa pe angka parsaulian angka na uli na denggan. Toho ma tutu, molo hami di jolo hamu ma mangihut sian pudi. Molo hamu di jolo, hami ma tutu mangihut sian pudi. Jala ndang adong sabotulna, ndang boi tarsirang hita di ulaon na adong parsaulian. Di gellengta on ndang boi sirang hita so sada sabotulna. Hot do i sahat tu di saleleng ni angka parsaripeon ni gellengta on. Jadi on pe nuaeng dohonon nami, songon di ho bere, hutambai hami pe nuaeng angka na uli angka na denggan. Asa i jumpang ma inna ruma bolon, martaruk ijuk dohot margorga. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Jadi on pe nuaeng hujalo hami, i ma songon sinamot, nunga mansai las roha nami, asi ma roha ni Amanta Debata, tutu, na sada gabe sidangka sidangka, tulang na di Simbolon, na sada gabe dua, molo Amanta Debata tangan masing-masing. Jadi on pe nga hujalo hami be tangkas. Jadi asa tangkas so ito na gabe bursina. Terus begitu tidak. Asa pir ma pungki, baru-baru ma pansalongan, di luntu-luntu ma nang angka pangamutan. Horas, horas, horas. Boto tahu. Olo tahe. Untuk dison do pedang ni budak. Pir ma tondi ni boru. Pir ma pungki, baru-baru ma pansalongan, pir ma tondi, luntu-luntu ma nang angka pangamutan. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma hata sian hami. Jadi, wah. Rohangku pe. Songon i ma musik nami, sama-sama.